Houbung mite jouse, Happy Sabbath. Cholngah ni theng eimusah uva Pa Pathen amasapen in thangvah uvin. Tuni kumthah ahi toh kilhon a, lamkai hon jong phatmun chang, Pathen thu seina ding phatmun eipeh jeh in amaho chunga jong kipa thu isei uvin. Tuni hi kumthah, Sabbath ani channa ahitan na. Sabbath ni channa eimusah ho hi Pathen koma kipa thu seilou thei ahipouvin. Kum kit jong ngai hitabang phat pha ho imu thei ding diuvin jong kumbul hi talhonin Pathen koma kilhan u tin. Tunia hi, Pathen thua chomcha in kihoulim diu ahin. Tunia Bible chang, Bible thutheng a kona isei diu, ikihoulimna diu chu ahile, James, Jacob bung 4, chang 4 chun jou in simin, chang 4 chu gathah sim leu hen. Vo numei jong ho, vannoi toh kihou thei hi Pathen toh kigalna ahi hi helou nahiuvem? Hijeh a chu koi hile vannoi toh kihou thei gua chu Pathen gal a kisem ahi, ti hi na. Pathen in aban isim masang uvin, taona chomcha ga nei inge. Kipah e Pa, nangman nathu te ho hi, nangman phatthei naboh sa hijongle Pakai, tunia dinga athahbeh nangman kalungsung uva dingin phatthei neiboh peh kit uvin tia hichanga chu ihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Tua Bible chang chu ija soh kei uvin. Vannoi toh kihou thei hi Pathen toh kigalna ahi ti hin. Chuchu nahet lou ham? Koi hile vannoi toh kihou thei gua chu Pathen toh kigal, kidou ahi ti hin. Vannoi toh kihou thei kiti hi itobang ho ham tia le. Vannoi leiset, lungngaichatna, vannoi leiset a sum le pai ngailutna ahiloule, inchen louchen, lampang hi, nang themna chihna lampang hijongle. Hiche ho hi, hoitah seh lai vana la Pathen thu toh kikalna chang jong um, tamtah umin. Hichun Bible mun khat a chu sei bangin, sum ngailut hi, setna bulpi kipatna ahi ti banga chu. Chuti banga chu Pathen in Bible a hi ima jouse in aseipeh usa ahitan. Pathen toh kidouna kiti hi, leiset mihemte lunggel a hi kimo hetdoh lou ahin, ahin Bible thutheng isim tengle Pathen lungdeilou kiti hi itobang ham ti tamtah mu thei umin. Hijeh chun Pathen lungdeilou toh kitoh a hinkho imanna jouse, sum le pai iholnau jong Pathen lungdei toh kitoh hinam? Akitoh louva le hichu Pathen douna ahin. Chule in le lou, in mun lou mun ilamna jong, Pathen thu toh akitoh louva, gutchat latchat corruption ham khat ahi jongle chu Pathen toh kidouna ahin. Hichun Pathen douna a kona chu Pathen iti bel ding ham itia le. Kathilbol hi Pathen douna ahi ti ikihetna ahile, Pathen kom chu ipi ti nai ding ham tile. Chulai Bible chang anoiya chu sim kit na le, bung 4na chang 8na chu sim a le hitin aseiyin. Pathen kom naiyun, chutile ama nangho kom hung nai ding ahi. Vo michonse ho, nakhut sutheng un, chule lungtho nei ho nalungsung u sutheng un ati ahi na. Hia hi Pathen douna thil ibol ikihetna ahile Pathen nai ding hi ahin. Pathen i nai teng le Pathen jong ama jong eikom hung nai ding ahin. Hia chu Pathen naina dinga chu ipi bol ngai tam tia le, Pathen thu hi sim ngai kit tan ahi. Hiche Pathen thu i sim lou a le Pathen i kam in Pathen, Pathen kiti jong le, eia dinga Pathen i naina, agilna pa chu, Pathen toh i kinaina pa chu asuhchah jou thei lou ding ahin. Hia chu Pathen i nai teng le Pathen ama jong eikom hung nai ding ahi jeh chun, Pathen naina dinga chu taona hat angai jin, athutheng sim hat angai jin. Hia chu eiho Pathen tahsan chate, Jesu Christa nungjuite a dinga chu thil dang umlou i bol diu. Thuhilpa bung 12, chang 13 langa asei banga chu, athupeh i nit uva, ama thusei banga i chon diu hi mihem toh dinga kin thupi pen ahi jeh in, hia chu chulai Bible chang in simna uva kona chu, chomcha cha i kihoulimnau i nei diu hintin, kihoulimna nei diu hintin. Chea hi, chulai a hi, aseina hin, chang 8 na chun, avel in thah sim leu hen. Vo michonse ho, nakhut sutheng un. Chule lungtho nei ho, nalungsung u sutheng un ti na. Khut suhtheng kiti hi ipi seina hintam tia i gel a le, i natoh, khut kiti hin natoh avetsah ahin. I natoh pa hi athen ngai jin. Pathen lungdei lama, ka natoh hi Pathen thu toh kitoh hinam ti ho jong asei nomna ahin. Bible in chal ati teng le lunggel vetsahna ahin, khut ati teng le natoh vetsahna ahin. Aban le chulai a hi vet kit na le, chule lungtho nei ho, nalungsung u sutheng un ti hin na. Lungtho nei ho ti hi itobang ho ham tia le, thil alunggel theng lou, lungtheng lou, hitobang ho chun lungsung jong suhtheng ngai ahin. Hichea chu i toh i tham athen a, i natoh i lunggel ahung then teng le chun, Jesu Christa Lhagao Theng, Lhagao Theng umpi i chan thei diu ahin. I lungthen louva ahile, i natoh athen louva, i lungthen athen louva le, Lhagao Theng umpi i chan thei lou diu ahin. Hiche Lhagao Theng umpi i chan theina diuva chu, i natoh athen ngai jin, aban le sum le pai holna, aban le i nitin hinkho kimanchahna hi, i thengsel a hinkho man ding hi Bible a kona mu thei tamtah um in. Aban le chulai a hi, Bible chang mun khat ve kit leu hen. Bung 4 mama chang 14 a hi vet kit na le, jinga ipi ahung soh ding nanghon nahepouve. Nahinkho chu ipi ham? Twimei chomcha akimu a, chujou le akimu ji talou ahi. Nangho khuchi twimei khu tobang nahiuve ti ahi na. Hia chu eiho hin mihem Pathen tahsan chate a dinga chu, jinga eihon ipi hung soh ding ihet lou jeh uva chu, nitina hinkho iman nauva hi Pathen kom inai diu, Pathen ibel diu hi Bible a imu tauvin. Chulai jong hi ivet na le, nahinkho chu ipi ham, ati ahi na. Ihinkho hi, mihem hinkho hi ivet na hoisel a le, ipi ham tia le, Bible chun twimei le pahcha tobang jong tekah jong um in na. Chulai a hin twimei chomkhat akimu a, kimu chu jou teng le kimu ji lou tobang ahi tin. Chutobang a chu ihinkho hi chomcha khat twimei tobang, twimei khu chot um thei lou hin. Jingkah ni hung sat doh a le, itih kah mang ham jong kihe talou hin, aman lam jong kihe talou hin. Chutobang a chu leiset tahsa hung peng jouse hi, mi hinkho hi henlang, ganchate hi henlang, Pathen thilsem jouse hi, twimei le pahcha tobang, haina, hai theina, hinna nei a, ahai thei jouse hinkho hi ivet na le, Bible in eina hil u hi dih mama in Pathen in. Hinkho hi twi le mei le pahcha tabang ahin. Hiche tabang a chu, hitabang hinkho inei ahi jeh a chu, idam sunga, Pathen toh kinai jinga i um a, aban le Pathen toh kidouna ho jouse ipailhah uva. Pathen lungdei lou jouse chu, ingah uva umdan chu, houbung mite hon jong. Aban le, hinkho mantam dan, itia ithi ihin kihet, kisei thei lou ahi jeh a chu. Idam sunga hi Pathen lungdei hinkho iman diu hi thupi pen ahin. Pathen lungdei hinkho iman a, Pathen inai teng a, Pathen ibel teng a le Pathen jong itaona ho jong asanpeh intin, Pathen jong eikom a hung nai ding ahin. Pathen eikom a hung nai teng le chun, Pathen ibel a Pathen jong eikom a hung nai teng le, Jesu Christa nung ijui nauva thoh hahsa thil tamtah ahung lhung ding ahi na. Hiche thoh hahsa thil tamtah ahung lhung ho chu, Pathen inai jeh a chu, ibel jeh a chu, hiche chu kithoh jou ding ahin. Chu chu ithoh jouna dinga chu ipi bol ngai ham tile, nitin a hi tunia Sabbath School lesson a isim bang uva chu, Pathen thu hi sim jing angai in. Pathen thu isim jing teng le, nikho khat le, hiche isim pa chu i a dinga, step kalbi panchahna, idinchahna hung hithei ahin. Hiche laiya Bible chang, James bung 5, chang 11na hi ivet na le hitia hi asei in, veuvin dingdet jinga thohlhum ho khu eihon i-otcha uve, nanghon Job thohhat thu chu najauve, chule Pakaiyin achaina umchan jong, namu tauve ti ahi na. Chulaiya Bible chang hin Job thohhat dan ahin manphah in. Hia chu Christian te jong, Jesu Christa nung ijui nauva hi thohhat ding tamtah umin. Ijit ivei a lhepna thei tamtah. Pathen thu ijui nauva, Pathen thu bangbanga ichon nauva kona jong, gimbolna ito diu ahin. Ito diu nalai hin tamtah um nalai in. Hia chu chutobang itona idin jou theina diuva chu Pathen thu hi eiho dinga kihilna, kiphona, kipuijangna, chonphat kisinsahna ti banga chu eiho dinga jong chuche ma chu ahin. Hia chu Rome bung 15 chang 4 langa khu ivet na le, masanga thu kisun chengse chu eiho kihilna dinga ana kisun ahi ti banga chu. Hiche Bible a Old Testament, New Testament a thu kisun jouse eiho kihilna ding ahi jeh a chu. Tuna jong, chulaiya pansa, chang 11na hi Job hung kiminphah banga chu Job thohhahsatna anei ho chu ivet na le. Tulai eihon kithoh le, hiche tobanga chu thoh jou diu nam. Hiche thoh jou theina dinga chu ipi bol ngai ham tile, Pathen toh kinai a um jing angai in. Job jong chu Pathen toh kinai cha um jeh a chu. Hitobang, hahsat genthei, achunga patepna nasatah a lhun vanga chu aman athoh jou ahin. Chutobanga chu eihon jong ithoh jou theina diuva chu, Bible in asei ho hi tahsan uva, Bible in asei ho hi ijui diu hi, eiho tulai Christian te a dinga poimo mama in. Ahile chulaiya chun Pakaiyin, achaina Job hinkho a dinga hahsatah a athoh galkai a chu achaina chu ipi imu uvam tile, chanu chapa jong tamtah ape kit in, in le lou umdan chu gancha henlang ipi jongle soh ding hijongle tamtah ape kit in, masanga sanga chu double a tamjo ape kit in. Chuchu eiho kihilna ding ahin. Chutobanga chu eiho jong tulai Christian kahi tiuva, thoh hahsat ithoh nom louva, neh le chah langa jong kitem louva umdan chu. Injit invei ho Christian dang ahiloule Pathen tahsan telou ho umchan i-otchat uva ihi uva le eiho jong hiche thoh hahsat ahung lhun tengle ithoh jou lou diu ahin. Hiche thoh hahsatna ho ithoh jou theina diuva chu, hiche Bible a Job chungchang ho geldoh utin, aban le chonsetna ho jong, ijamsan thei na diuva chu ipi bol ngai ham? Chonsetna kiti chu Pathen toh kidou ahin. Chonset chu Pathen toh kidou ahi a le, hiche chonsetna pa chu Pathen mina idou jou thei na diuva chu Bible a koi koi chu eiho dinga example a um ham, iti a le, Joseph ahin, ama jong chonset ajamsan ahin. Hiti ho tabang Bible a kihilna thei tamtah aum ahin. Aban le Daniel ho loi jong eiho dinga kihilna thei ahin. Hia chu hiche chonsetna ho chu ijamsan thei na dinga chu Pathen thu hi het masat angai in, Pathen thu a kona hi gal ijo diu ahi bouvin. Chuti louva le chun Pathen thu tailouva, hiche Bible thu tailouva eihon Satan gal isat nau, Satan hiche vaihomna leiset chunga hi eihon gal ijona diu umpon. Hichun Satan gal ijo thei na diuva chu aumsun chu hiche Pathen thu hi ahin. Hiche Pathen thu hi ibonchauva ijo chana ijui thei na diuvin, tukum thah hi toh lhonin, kilhan thau hitin, Pathen na itoh khom nau jong, Pastor Evangelist ho bou ngansi pou tin. Mimal a houbung le member, baptisma member jouse hin Pathen thu isei thei soh kei u ahin. Hia chu Pathen thu iseina chungchon uva chu, tahsan chaten ibol diu chu ipi ham tile, Jesu Christa na ivailhahna bang uva chu, ama hung ding, second coming a ahung na ding ingalal uva le, athu, thudih thutah pa hi, Bible a thu kisei pa, thudih thutah pa hi, eihon jong imimal uva, ilhangsam uva, ichonchan, ikhanchan uva jong ipohdoh uva, Pathen thu hi hoitahsel a ijo chana, ipan thei chana, ipan teng ule chun, Jesu Christa jong hung vah tan tin, hia chu, houbung miten, tukum thah hi toh lhona, kum lhung keiya damna inei diuvin jong kitao u tin, Pathen, tukum a hi Pathen tahsan lou, ahilouleh Pathen in ichan geiya, ama lenggam matong dinga eimanchah thei ham ti eihon kilhan u tin, eiho jong pan nasatah a la dingin houbung mite ho ikitem uvin. Tuni Bible chang khat chang ni a kona ikihil, kihoulim nau chu hichan chu hisap mai u tin. Mi min ijal seikhel seiva lam jongle Pathen in ibonchauvin ngaidam uvin tin, aja jouse dingin jong Pathen in phatthei eiboh peh tauvin ti, chan chu hitante, kei phat kakipah e.